Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Sunpar lianngannak vialte kan Pathian lawnglawng nih co ko seh. Kan Pathian a ṭha tuk i tutan ah hin pehzul tein zantin te a thawngṭha chimnak caan ṭha Bawipa nih a kan pek hi a sunglawi tuk hringhran ti hi tuzan a chim ka duh i thawngṭha he pehtlai in Pathian rianṭuantu bukip pastor hna le evangelist nan dihlak cung zong kan lawm tuk i nan caan tampi pek in thawngṭha ruangah caan nan van pekmi kan hmuh tik kan lawm. Bawipa nih a ramh konak caah an hmang chinchin hna sehlaw hlasatu kan fale nan cung zongah kan lawm tuk ti kha lawmh bia chim ka duh i hi thawngṭha karhnak rian he pehtlai in re a thei i caan a pemi nan dihlak cung zongah kan lawm tuk hringhran ti kha tuzan ah hin lawmhnak bia tawi tein van chim ta ka duhmi si. E kha si le Pathian bia lei tu ah kan kal hna lai i Pathian bia ka rel lai. Salm 103, Salm 103 relnak pakhat in ka rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a neih kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. A biathiang kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzan ah hin Pathian bia hmunkhat te ah i hrawmṭi usih law, ngaiṭi hna usih law ti chim ka duhmi cu thangṭhat nun ti hi si lai. Tuzan ah hin thangṭhat nun timi hi Pathian bia kan i hrawm hna lai. Hi thangṭhat nun a ṭialtu pa Salm 103 a ṭialtu pa David siangpahrang a nunnak hi thangṭhat nun in a khat i biadang in chim cu thangṭhatnak nih a tuam in a tuammi pa si ti hi Baibal ah fiang tein a langmi cu si i lamkaltu a ngan 13 kan zoh ahcun Pathian nih David kai thim hi ti. David kai thim hi a thinlung ka duh tuah ka timi tuah a duh dingmi a si caah kai thim a ti. Pathian nih hi David siangpahrang i chiti a thuh i ai thim hi a ṭhawn ruangah si lo, a fim ruangah si lo, raltuk a thiam ruang zong ah si lo in Pathian nih a thinlung a duh tukmi pa a si i a thinlung ka duh i tuah seh ti ka duhmi paohpaoh a tuah ding pa a si a ti. A chung deuh ahcun Saul Israel mi hna kum 40 chung a uk i a penmi pa kha Bawipa nih a hlawt le cangka tein ai thimmi pa si i hi pa tuanbia hi zoh tikah hin Bawipa nih khuaruahhar taktak in a cawisanmi si i Israel siangpahrang ah cun David tluk in Bawipa nih a cawisan i Bawipa nih teinak a pekmi an um lo ti hi fiang tein a lang i a tuanbia hi ngakchia zong nih kan theihmi a si i Pathian nih a cawisan khunmi pa a si. A rian tu a cawknak hmun in Pathian nih a caw i chiti a thuhmi pa a si. Biadang in chim cu burbuk tang phong tang in turim he caan a hmangmi pa kha Bawipa nih a caw i siangpahrang dirhmun ah a dirtermi pa a si. Khuaruahhar taktak in a cawimi pa hi si i cu pa nih cun hi ca te hi a ṭial i hi hla te hi a phuahmi si. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah ti. Siangpahrang dirhmun i a dir le cangka te bakin hi pa hi siangpahrang innchungkhar sidar thing in ṭamhmi siangpahrang inn ah a ṭhut i siangpahrang ṭhutdan cungah a ṭhu i siangpahrang luchin ai chinh i hin a hna a ngam lo. A ralkap pawl a zoh hna i a ralkap pawl zong nih a hna an ngam hna lo i a hriamnam zong nih hin a hna ngam lo. David hi siangpahrang ṭhutdan i Bawipa nih a ṭhutter bak ah hin hlammi pakhat a nei. Siangpahrang ṭhutdan a ṭhut ai hin minung leikam cun a tlamtlin lo ding pakhat man um lo siangpahrang inn ah hin. A sal le tlamtling tein an um i siangpahrang kutka congtu security special in an um i ralkap special an si i nupi thongkhat a nei i inn ṭha lo ṭha tangah siangpahrang inn ah ṭamhmi inn ah um ko nain David nih hin hlammi a nei i cu a hlammi cu vawlei thilri si loin cunglei in Bawipa umpinak Pathian biakam kuang a hlam. Bawipa Thiang Thlarau nih a umpimi hna, Moses chan lio in Joshua chan lio in an pupa hna chan lio ah Bawipa nih a umpinak hna Pathian biakam kuang kha David nih cun a hlam. David hlan in siangpahrang rak ṭuanmi Saul nih cun kum 40 chung Israel a pen hna nain hlam le hlam lo awk hmanh a hngalh lomi Pathian umpinak biakam kuang Thiang Thlarau umpinak kha Saul nih cu a hlam awk zong a thei lo, a chiat zong a thei lo i a ṭhat zong a thei lo lio ah Pathian chiti thuhmi Pathian minung David tu nih cun siangpahrang ṭhutdan cung bak hin a hlam hmasa bikmi cu midang an chim ahcun Bawipa Thiang Thlarau hi si. Pathian a min thangṭha ko seh. Biakam kuang hi Exodus a ngan 25 ahcun relnak pakhat in Bawipa nih Moses Ka umnak ding caah biakam kuang na ka serpiak lai ti, nawlbia lungtlap pahnih na khumh lai ti, lehmah 45 a sau lai ti. Cun a san hi lehmah 27 si lai i a kauh hi lehmah 27 si lai ti. A sau hi pe thum le tlawmpal a si i a kau hi pe hnih le lehmah pathum, a san hi pe hnih le lehmah pathum in a ser lai i cuka chungah cun nawlbia lungtlap hin a chiah hna lai ti cu Pathian nih ri a khiahpiak. Amah Pathian nih tuah a ti ning tein zungthiam pawl nih an tuah. Genesis a ngan paruk ah Pathian nih Noah nih innchungkhar luatnak ding caah lawng na ser lai. A sau pe 400 le pe 50 si lai i a kau pe 70 le pe nga, a tung hi pe 40 le pe nga si lai tiah Bawipa nih ri a khiah piak i Pathian nih Noah a chawnhmi cu Noah te innchungkhar lawng caah a si. Cun Pathian nih Moses sinah biakam kuang na ser lai timi cu Israel chungkhar caah a si. Asinain Pathian nih kannih khamnak ding caah kan pekmi Fapa Jesuh Khrih cu vawlei mi vialte hna caah a si. Pathian min thangṭha ko seh. Cu biakam kuang cu Deuteronomy a ngan pahra relnak pakhat ah khin kan hmuh ṭhan hoi i na khuaimi nawlbia lungtlap ai ah khan lung pahnih la hna law ti. Cun biakam kuang khan na ser lai i sui in na hut lai i sui in na tuam dih lai tiah Pathian nih Moses sinah khan a rak chim ṭhan ṭhiamṭhiam. Hebrew ngan pakua hme pali ah cun cu biakam kuang chungah cun ti nawlbia lungtlap pahnih a um i Aaron ṭhiangṭhunh a um i mana changreu a um ti. Cu biakam kuang ah cun Bawipa nih a umpi hna i a ṭhawnnak a langhter. Number a ngan pahra a hme 35 ahcun hitihin Moses nih a ti cang. Ramcar chung i kar an hlan cuahmah lio ah khan an thawh lai paohpaoh ah hin Bawipa tho tuah, kan hmai ah kal tuah, na ral vialte kha tei dih hna law na hmaika in zam dih hna seh tiah a sawm lengmang. Kha biakam kuang kha an a thawh lai paohpaoh hi Moses nih a sawm ta lengmang. Bawipa tho tuah, kan hmai ah nangmah kal law na ral vialte kha tei hna le na hmaika in zam hna seh ti. An a din lai paohpaoh i an van a din paoh Bawipa rung kir tuah, kan sin te hin Israel mi hna a thong a sang lakah hin rung i din tuah tiah a sawm lengmang mi biakam kuang a si. Bawipa Jesuh le zultu hna lawng chung i thlichia nih he a den lio hna ah khan Bible nih a chim lo nain lamkaltu pawl kha kheng chia ma an kut in maw heh tiah ti kha an theh lai an ba taktak lai, an keng zong a fak dih lai ti hi ka ruat. Heh tiah lawng a tlai mi an um lai, ti a theh mi an um lai. Bawipa Jesuh cu dai zir sia tein ai hngilh cu. Lawng chung an um ṭi ko nain Bawipa an ṭhang lo, an sawm lo i Bawipa tho tu an ti lo ca tho lo. An lung a dong tuk i minung lei kam in pakhat hmanh ruahchan awk an nei ti lo i kan thi cang lai tiah an vansan hnu ah khin Bawipa Jesuh tho tu kan thi cang lai an ti. Cule cangka te cun Bawipa a tho. Pathian a min thangṭha ko seh. Luk a ngan 24 a hme 28 in a tanglei kan zoh si ahcun Emau kalnak lam ah khan khualtlawng hna nih khan Kleopat le hawipa nih khan an kalnak ding lam ah khan zanlei sangmui lai te khan Bawipa Jesuh he an kalṭi ko nain an tlaih i kan sin te riak ve tu an ti le an sawm. Cu Pathian kuang Bawipa umpinak Pathian sunparnak a langhnak teinak Israel mi hna nih an hmuhnak Pathian kuang cu dahawh David nih siangpahrang dirhmun i ṭhutdan i a ṭhut bak ah hin a sawm hmasa mi le a hlam hmasa bikmi cu si cu. Tuzan ah hin zumtu le nau nu le pa hna, vawlei lei in innchungkhar ah baumi na nei ve maw? Vawlei lei cu baumi zong um theng lai lo. Asinain Thiang Thlarau na chambau ve maw? Na innchungkhar ah Thiang Thlarau nih sunparnak a co ve maw? Thiang Thlarau a cawlcang ve maw ti hi tuzan ah Bawipa nih hal an duhmi cu si. Cu Pathian kuangpi cu Samuel ukhatnak ngan 19. Sorry, Samuel ukhatnak ngan 4 ahcun tlangbawi Eli chan lio ah khan Filistin mi hna he ral an i dohnak ah Israel mi hna ral an sungh caah cu Pathian kuangpi cu Filistin ram ah a vong pha cu. Israel mi hna an teinak, an thluachuah muhnak, Joshua le ralkap hna nih Jordan tiva an tan i Jordan tiva zumhnak in reu lak in an tan i an hmai an kalpi mi Pathian kuangpi kha Filistin sinah a phan. Filistin mi hna sin a phak tikah cu annih caah cu ṭihnak le lungretheihnak le zawtnak le phangnak ah an hman cu. Khuaruahhar taktak a si. Filistin ram ah hin thla sarih hrawnghrang cu Pathian kuang biakam kuang cu a um i Filistin mi hna nih cun an khua phak paoh an ṭih i khuadang an ṭhial lengmang. Umnak hmun an ei lo, hmunhma ting lo an ṭih tuk i an buaipi taktak. Asinain cu an buaipimi biakam kuang cu Israel mi hna caah an thluachuah hmuhnak le Pathian sunparnak a langhnak si. Nihin ni caan ah kan ram zong ah hin Pathian nih a Fapa Jesuh in a kan pekmi Thiang Thlarau rianṭuannak hi a hmu kho lo i a pom kho lo i a zum kho lomi hna caah cun ṭih awk a um i thinphan awk um nain ṭha tein a zum i a cohlang i Thlarau mit in a hmumi hna caah cun Bawipa sunparnak a langhnak si. Pathian a min thangṭha ko seh. Cu Pathian kuang cu thla sarih hrawng Filistin ram ah a um hnuah Israel ram ah Crete regime timi ah an kuat i cuka cun kum 20 kheng te a um. David siangpahrang a van si le cangka te cun cu Pathian kuang lak ding cu ai tim colh. Siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu ko nain Bawipa kuang a um lo i Bawipa umpinak Bawipa Thiang Thlarau lo cun ka mi hna he kar kan hlang kho lai lo, teinak kan hmu kho lai lo, thluachuah kan hmu lai lo ti kha Pathian chiti thuhmi David nih fiang tein a hngalh caah khan a pakhatnak bik ah hin dawh Thiang Thlarau sawm cu an vong kal i Abinadab inn ah cun cu Pathian kuangpi cu an va lak i tlawmpal an van kalpi ah khan Pathian kuang cu a hong sawn i tluk ai tim i Uzza nih a van tongh i a thi colh. David a thin a phang ṭhan i hi Pathian kuang hi Jerusalem ah siangpahrang inn ah ka kalpi ahcun a si kho lai lo ti i Obed Edom inn ah a chiah ta ṭhan. David cu Jerusalem ah a kir ṭhan. Bawipa kuang, Pathian umpinak kuang, biakam kuang kha Obed Edom inn ah a um le cangka tein Obed Edom te innchungkhar kha Bawipa nih thluachuah a pek hna i an rum thluahmah a ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Bawipa umpinak, Bawipa sunparnak a langhnak Pathian kuangpi kha Obed Edom inn ah a um le cangka tein Obed Edom tein chungkhar kha Pathian nih thluachuah a pek cuahmah na an rum thluahmah. Zeicahdah tiah cun an thluachuah hrampi nungmi Pathian umpinak kha e Obed Edom te inn ah a um ca khan Pathian nih thluachuah a pek cuahmah hna. Jakob fale hna an nau hniang Joseph a uli nih an zuar i Egypt ram i Potiphar nih a va cawk ah khan Joseph cu Potiphar te innchungkhar a um le cangka te khan ti Potiphar te innchungkhar kha thluachuah an hmu ti Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih umpi mi hna umnak hmun paoh hin thluachuah um ti hi Bible ah fiang tein ummi cu si. David an vong chim ṭhan i siangpahrang Obed Edom kha atu hi cu Pathian kuang Bawipa umpinak kuangpi kha Obed Edom te um le cangka te dawh an rum i thluachuah an hmu cuahmah cu tiah David an vong chimh i David nih cun ai nuam ṭhan lo i Obed Edom inn ah cun cu Pathian kuangpi cu a va lak ṭhan. A va lak ṭhan i tlangbawi pawl nih an put i an zawnh i kar ruk an kar popo ah hin cenhmi sa pakhat lamang an thah ti Bible nih. A mak kho. David le mi hna nih hin Bawipa kuangpi in an lak lio ah hin tlangbawi pawl nih an put lio ah hin kar ruk an kar bak ah hin cenhmi sa pakhat lengmang an thah i kar zeizet remruam dak an kar hnga i sa zeizet ruamruam dak a thi hnga a lian ngan tuk ah a ropui kho tuk. Cu lio ah cun siangpahrang David cu ai lawm tuk i ti Bible nih a thazaang dihlak chuah bak in Bawipa a thangṭhat i a laam ti cu. A mi hna hin thazaang dihlak in Bawipa an thangṭhat i an laam. David hi milem hmai ah a laam lo i Para hmai zong ah a laam lo, minung hmai zong a laam lo, kum tampi kum 20 reng lo, Pathian kuang thiang thlarau umpinak a umnak hmun a um lomi kha Bawipa nih Jerusalem ah a phakpi ca dawh ai lawm tuk i Bawipa sunparnak a pek i Bawipa thangṭhat i Bawipa hmai a laam cu Pathian a min thangṭha ko seh. Cu a laam cuahmah lio ah cun a nupi Michael nih thlalang awng a hei zoh i thlalang awng in a hmuh i Bible nih cun a lung chung te khin a nihsawh te. A lung chung te khin zei a rel lo ti. Cu ahcun David nih cun Pathian kuang cu puan thlam ah a va chiah i ti. Moses chan lio ah puan thlam chung ah a um i tlangbawi Eli chan lio ah Selo tlang ah puan thlam chung ah a um i David nih hin cu biakam kuangpi cu a va lak i puan thlam a serpiak ve. Bible in puan thlam pathum a lang i hi biakam kuang hi David fapa Solomon chan ah cun Solomon biakinn pi ah an chiah i Nebuchadnezzar siangpahrang nih biakinn pi a hrawh lio ah khan hi biakam kuangpi hi a um thai ti lo ti hi Bible thiam pawl nih an kan cawnpiakmi si. Cu biakam kuang cu puan thlam ah a umnak hmun ah David nih ṭha tein a va chiah hnu ah a innchungkhar ah khin thluachuah pek awk ah a va kal cang. David kha thlarau in a khat i lawmhnak in a khat cang i thangṭhatnak hen a khat cang i a innchungkhar ah lunglawm taktak in innchungkhar thluachuah pe ding ah kal lio ah khan a dawt tukmi a nupi Michael nih khan atu man a rak ṭin kan pa kai lawm tuk e Pathian kuangpi kum tampi Filistin ram ah um i um lonak hmun a ummi na van lak khawh le tu cu thluachuah kan hmu ve cang lai tiah van chawnh van biak i lunglawmhnak he in van biak ding a sin an nai sai lo. A van lu le cangka te nihin cu ei siangpahrang cu pazei ruaram lo taklawng in a lammi he pei nai lawh hi ti. Hi salnu rual hna hmaika ah hin zohdawh lo ngai in heh tiah na lam cu tiah zei rel lo ngai nek taktak khin a ti cu. David nih thawhmi cu Michael na pa Saul le a fale vialte siangpahrang in a ṭhum hna i a hrawk hna i a hlothlau dih hna i kei santlai lo pa te leidip lak in phong lak te na ka cawisang i siangpahrang dirhmun ah ka dirtertu Bawipa hmai ah pei ka lam cu ti. Pathian a min thangṭha ko seh. David nih hin a nungmi Pathian hmai ah pei ka lam cu ti sunglawi taktak cu si. Salm 127, Salm 149. Israel, nangmah an sertu Bawipa ruang cu i lawm ko. Zion mi hna nan siangpahrang ruang cu i lawm tuah u. Nan lam pa ah khan a min thiang thangṭhat u ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Nan lam pa ah khan ṭhatlonak kong ruat u ti lo. Nan lam pa ah khan vawlei kong ruat u ti lo. Nan lam pa ah khan mi kong ceih u ti lo. Vok te kong ar te kong i det u ti lo. Nan lam pa ah khan a nungmi Pathian min kha thangṭhat u ti cu. Pathian min thangṭha ko seh. A sunglawi kho tuk e. David nih khan a lam ah khan dawh Bawipa min a thangṭhat i a lungthin dihlak a sining dihlak khan Bawipa a thangṭhat cu. Pathian hi thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in dawt thangṭhat a duhtu hi kan Pathian a si. Deuteronomy a ngan paruk a hme panga cun Israel, Bawipa na Pathian in na lungthin dihlak, na sining dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Pathian in lungthin dihlak, sining dihlak, ruahnak dihlak, thinlung dihlak in dawt a duh. Thangṭhat zongah cu ṭhiamṭhiam cu si. Bawipa i kan thangṭhat ahcun lungthin dihlak sining dihlak in thangṭhat hi a duhtu Bawipa kan Pathian a si. David hi a thinlung dihlak a thazaang dihlak in Bawipa hmaika ah Bawipa a thangṭhat. A sunglawi kho tuk thangṭhat nun hen a khatmi si. A van peh rihmi cu nihin ah pazei ruaram lo. Taklawng i a lam mi he nai lo na ka ti hi a hmaan ko. Minung mithmuh ah hin ti zeitluk zohchia zong in va ser ko ning a ti cu. Cunak man cu na van ti hrih keimah le keimah mithmuh man ah hin zohchia taktak in kai ser ko lai e Bawipa hmai ah cun a ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Minung mah a chim duhmi cu minung hmai ah ka lam lo. Minung ka lam nawh hna lo i Cucaah minung nih cun duh le zei rel lo zong kum ko hna seh. Cun keimah le keimah hmaika hmanh ah hin ti zohchia ngaingai in va um ko ning ti chim duhmi cu taklawng zong cu va um ko ning law a poi lo e Bawipa thangṭhatnak a si poah ahcun a ti. Nihin ah hin mu thlarau fale hna zumtu Pathian mithiang le hna Bawipa kan thangṭhatnak ah hin kan nunnak dihlak kan sining dihlak kan thazaang dihlak kan Bawipa i thangṭhat ko hna usih ti hi tuzan ah hin thawngṭha bia nih sawm an duhmi cu si. Bawipa na thangṭhatnak in minung zoh dawh menmen le minung nih ai rem ai rem lo ti menmen in thangṭhat hlah. Bawipa nih a ti cu zeiti paoh in Bawipa hi thangṭhat ko hna usih ti hi chim ka duh. Pathian min thangṭha ko seh. A van peh rihmi cu nihin i nu santlai lo, nu zei ruaram lo tete hmai ah na timi hna hmang in pei Bawipa nih a ka cawisan te lai cu. Hallelujah. A ṭha kho tuk ee. Nihin i zei na rel lomi hna nu santlai lo tete hna hmang khin pei Bawipa nih cun a ka cawisan te lai i a sunparnak a ka hrawmh ve te lai cu ti cu. Nihin ah hin CEF i kan rianṭuannak chungtel rian ka ṭuannak hi kum sarih hrawnghrang si ve cang i Lairam i Pathian rianṭuantu ti cu a kau deuh hnga maw van chim ko ning. Ramdang ah a kalmi vialte le crusade a tuahmi vialte le camping a tuahmi vialte hi Hakha i CF zung in thla kan campiak lomi hna hin nan tlawm te lai ti hi chim ka duh. Ani ramdang ah kal, ani crusade tuah, ani camping a tuah tiah cun kan nu le tete santlai lo tete hna nih hin an khuk te na bil le zan tin te mei mit lo tein dawthla na campiak hna cu Bawipa na sunparnak co ko seh. Joshua nih hin ral a do cuahmah lio ah hin aw Moses nih cu Joshua le ralkap lawng nih va do ko hna seh an ti lo. A va kal ve a tlang a dawh ban ti a thlir le Bawipa sin ah thla cam ve cu. Hur le Aaron zong nih khan ai Moses lawng va si ko seh an ti lo. An ban an thlirmi te kha an dohpiak ve cu. Cu ahcun daw Israel mi hna sinah Bawipa teinak, Bawipa sunparnak a lang cu. David nih hin Michael nu santlai lo tete na timi hna zei in a rel lomi hna hmang khin pei Bawipa nih cun a sunparnak a ka hrawmh te lai cu, a ka cawisan te lai cu a mak kho taktak David thinlung zoh ai. Nihin ni caan ah chim ka duhmi cu nihin ah hin Thlarau fale hna Pathian mithiang vialte hna Bawipa hi thangṭhat ko hna usih. Kan sining dihlak in, kan thazaang dihlak in, minung zoh in si loin Bawipa zoh bu tein, Bawipa min put tein, Bawipa hmaika ah amah thangṭhat ko usih ti hi tuzan ah chim ka duh. Ka van kir ta lai. Samuel ukhatnak a ngan hlei sarih. Pathian chiti thuhmi David cu Saul nih a ral tuk cang i Saul cabuai ah David a ṭhu kho ti lo. Saul zung ah hin, Saul office ah hin David ai tel kho ti lo. Bible zoh tikah Saul cabuai ah hin Abner ṭhutdan um i Jonathan ṭhutdan um i David ṭhutdan um i amah Saul ṭhutdan um i ṭhutdan pali a um. Cu ṭhutdan i Saul zung chungah cun David a ṭhu ngam ti lo. Zeicahdah a ṭhut ngam ti lo ti cun hi kai caan sau deuh kum ahcun Saul vainam nih a ka ṭhih lai ti a phang tuk. Tuzan caan ah dawtmi nu le pa le nau hna, na ṭhutnak hmun na ne lo ṭhan ve ti hi chim ka duh. David a ṭhu ngam ti lo. A kawipa Jonathan sinah cun, ka kawi Jonathan, na pa cabuai ah kei cu ka ṭhu ti lai lo i ka ṭhutdan hi ka chuahtak cang lai, na pa zung hi ka chuahtak cang lai ti cu. Biadang in chim cun na pa zung ah cun kei cu ṭhut awk ka ṭha ti lo. Na pa zung cu thlarau um lonak hmun, Satan thlarau nih Saul a tlak cangnak hmun a si caah hin hnahchuahnak, ziarneinak, mithah lai nawnnak le ṭhatlonak a khatmi zung chungah hin kei cu kai tel kho ti lo a ti. A ṭha kho tuk. Ka hawi Jonathan, na pa nih ka hlam kun ko. Jesse fale hna Bethlehem ah hin raithawinak an tuah i ni thum chung cu ka cun David cu kal rak tete ko te. Saul cu cabuai ah cun Abner le Jonathan le Saul cu an ṭhu i nikhatnak ni ah David ṭhutdan a lawng cang. A vuikhatnak cu Saul nih a hlam lo. Nihnihnak ah khan David ṭhutdan a bau bak cang i a nithumnak ah cu Saul nih khin Jesse fapa David hi khoika dah a um tiah Jonathan a hal cang. Jonathan nih cun ka pa Jesse fale hna Bethlehem ah hin raithawinak ni thum chung an tuah le David a kal ve ti bak kan Saul thinharnak cu van a tawng ti cu Bible nih alh i hi kan pennak a kan cuhmi pa David hi ma nangmah nih na thuh a ti i nangmah nih na zamter a ti i Jonathan ta fapa tu kha Saul nih vainam in a sam i a khawh i Jonathan nih ai phet manh i Jonathan in aw ka pa nih hin David ka hawipa hi a ral taktak i thah a tim taktak cang ti kha a hmuh caah ka hawi ka pa nih hin an ral taktak cang, an doh cang, an thah ko lai. Cucaah cun nang le kei cu kan i ṭhen lai, hika mun tein va zam ko ti an kawi fate an kup le an ṭap tuk ti. Jonathan nakin David hi a zual khun in a ṭap ti cu. An a sian lo bu tein an kawi fate na ṭhen i David cu Saul pennak chungin a chuak i a zam cang. David hi zaam a thiam taktak mi pa, tliknak ai palh lo i dornak ai palh lo mi pa Pathian chiti thuhmi a si ti hi a fiang bak mi cu si. Saul nih a ral cuahmah lio ah khan Bethlehem khua a pa innchungkhar ah vong zam awk a khuami hna va chim i a lungretheihnak va chim awk si pakhatnak. Pahnihnak ah a u le pawl hi unau pathum hi Saul sinah ralkap an si i Elap te pawl hi pumrua ṭha ral tuk thiam an si i a u le pawl sin zong i hin Saul nih a ralnak kong vialte hi va chim ding a si nain a chim hna lo. A unau zong a chim hna lo i a pa le nu zong a chim hna lo, khuami zong a chim hna lo. Saul kut chungin a luat khawhnak hnga ding caah a zamnak le ai dornak cu Pathian minung Prophet Samuel sin ah a si. Pathian min thangṭha ko seh. Dornak a thiam taktakmi pa, tliknak a thiam taktakmi pa, zamnak a thiam taktakmi pa hi David a si. Tuzan a van kir ta ka duhmi cu thlarau fale hna, Pathian minung hna, na ṭhutnak cabuai, na umnak hmun, na neza hi zoh ṭhan ve ti hi tuzan ah chim ka duh. Na neza a hmaan lo cu tho ṭhan ve law nungmi Bawipa fuh ṭhan ve ko usih ti hi tuzan ah hin chim ka duhmi si. David nih ca ṭhutnak cabuai a zoh tikah hin thlarau um ti lo. Hnahchuahnak le ziarneinak ah khatmi Saul zung chungah ai tel ngam ti lo e chuak. Samuel sinah Ramah khua ah a vung zam cu. Samuel sinah Ramah khua a kal i Samuel sin a va phak bak in Samuel nih cu ka fapa David tiah thawngpang a hal lio ah hin David nih hin Saul nih a ral i thah a timhnak vialte le a konglam vialte kha Samuel cu a chim dih. Prophet Samuel nih cu ṭha tein a ngaih i nang le kei ci su ah cu ma si David, atu zong cu an dawi ṭhiamṭhiam ko lai va si ko. Saul le ralkap an ra lai i an i tlaih ko lai, cucaah cu ralvengtu kan chiah lai tiah ti ding a si nain an ti ve lo. Asiloah kaa dang deuh ah kan vai thup lai i kan vai dor lai ti ding si nain an ti ve lo. An ralvengtu ding ah hin minung an chia hna lo, minung an rawih hna lo. Bawipa tu hi ralvengtu an a chiah. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa Pathian tu dawh an ralvengtu an a chiah cu. Salm 127. Bawipa nih khua kha ven lo ahcun a vengtu hna zan khuadei hngilh lo an umnak nih hin khua a veng kho hlei lo. Khuapi kha rawk ṭhiamṭhiam i lut ṭhiamṭhiam ko ti. Cucu Prophet Samuel le David nih fiang tein an hngalh caah hin anmah vengtu ding ah hin minung an a chiah hna lo. An a dornak ding ah hmun king ah an kal lo. An a dornak ding le an ral vengtu ding ah an chiahmi cu a nungmi Bawipa hi si. A min thangṭha ko seh. Hallelujah. Tuzan in chim ka duhmi cu nangmah zong na innchungkhar, nangmah nunnak thlarau vengtu ding in Thiang Thlarau sawm ve ko ti hi chim ka duh. Thiang Thlarau nih a kan ven cun hna ngam tuk ee. Kanmah nih cun kan i veng kho lo. Kan pum lila hmanh nih kan veng kho lo. Kan nupi le kan fale zong kan veng kho hna lo. Khrihfabu zong kan veng kho hna lo. Nihin ah hin Bawipa tu hi vengtu ei chiah ve ko hna usih ti hi tuzan ah chim ka duh i Samuel le David nih cu Bawipa tu kha ralvengtu an i chiah i annih pahnih le prophet pawl hna cu Bawipa tu khan thangṭhat ko cu. An mit nih khin ral an veng lo. An mit nih khin Saul le ralkap an ra sual hnga maw ti le kehvor an zoh lo. Bawipa an zoh i Bawipa tu sunparnak an pek i an thangṭhat. Va sunglawi tuk dah. David cu Rama khua sang pakhat nai ot ah hin Samuel he an um ko ti kha Saul cu an vong chimh ṭhan i Samuel he an um ko cuka ah cun Bawipa an thangṭhat ko ti kha Saul an vong chimh ṭhan i Saul nih cun a ralkap pawl a hei thlah hna i David kha va tlai law ka sinin rat rat pi u law ka thah lai tiah ralkap pawl cu an va kal i Saul ralkap pawl cu David umnak le Samuel umnak an va phak lai ah khan Thiang Thlarau nih a ven piakmi hrat cu Thiang Thlarau nih a tongh ciammam hna i David tlaih nemmam cu thinlung an pu ti lo. An hriamnam vialte khan chia dih. David le Samuel hawikom ah Bawipa nih a ser hna. Pathian a min thangṭha ko seh. A mak kho tuk ah Bawipa nih a ven cang nu nu na cun an ral zong kha hawikom ah a serpiak khotu hi Bawipa a si. A vui nihnak ah hi thlah ṭhan hna i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun David le Samuel pawng an phak bakin an hriamnam vialte an chiah dih i Thiang Thlarau nih a tongh hna caah khan he Bible nih an holh an holh cukmak ti holh cukmak in Bawipa an thangṭhat khuaruahhar taktak si. An kir ti lo kan hawipa kan rianṭuan hawi evangelist pakhat lamang nih cun an lam pah hin ti Thiang Thlarau a nei lomi Saul sin um kan huam ti lo an ti le an lam pah ti kan kir ti lai lo an ti ti a lo ngai. A vui thumnak ah cun amah Saul bak cu ralkap pawl he vui thumnak ah an kal i an kal pa bak in Rama khua an phak lang kan Thiang Thlarau nih a tongh cuahmah mi a holh cukmak ve. A ralkap pawl an khuaruahhar tuk lai kan siangpahrang he a hrut ko dara e yam he a holh cukmak hnga zeidah a tuah hnga tiah minung lei hoih cun van zoh ding a si nain Pathian nih a leidang kha Thiang Thlarau a tongh caah khan holh cukmak in Rama khua phak hlan ah khan a holh cukmak ko. Holh cukmak khi khuaruahhar taktak a si. Elkanah nupi nu Hannah kha Bawipa nih a nau in a phihpiak ti. Selo tlang an kai tawn i tlangbawi Eli sin ah hin rai an thawi tawn i nau a neih lo caah khan thluachuah tampi laksawng a hmu lo i ti hramnak hin a kir tawn ti. Asinain kum khat cu a kir duh ti lo i a thinlung dihlak pek bak in Bible nih cu a thinlung dihlak a bungh ti. Selo tlang ah thla a cam ciammam i Bible nih chim ning te cun ai ceih cukmak i holh cukmak ti. Tlangbawi Eli nih a zoh i zuri ah a rel. A aw kha sullam zeihmanh a theih lo caah a va kal hnawh i zuri nu, nu zuri thingawl cang law na khua te ah na inn te a vong tlung cang a ti cu. Pathian Thiang Thlarau nih a hmanmi hna hi vawlei lei mit in hmuh ahcun aw an fiang kho lo. Zuri ah rel, asinain khuaruahhar simi cu a Hannah thinlung ah hin ai dawh tukmi cu ye pastor hna na va si ve le Thiang Thlarau rianṭuannak hmanh man a hngalh lo. Hi tluk in thla ka cammi man ai fian lo van ti ding asinain a ti nai sai lo onem tein Pathian mi pastor pa nihin ah hin misur zu siseh zu siseh ka ding lo e zu zong ka ri lo e Bawipa hmai ah pei ka thinlung dihlak bung in thla ka cam cu ti Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzan in thawngṭha theimi vialte hna lungretheihnak na nei maw? Vansannak na nei sual maw? A nungmi Bawipa hmai ah thinlung dihlak buk in thla cam ve hmanh. A thinlung na bung nawmi Bawipa nih hin na lungthin a thei lai thluachuah an pek ko lai ti tuzan ah chim ka duh. Anna nih ca thinlung dihlak bung in Bawipa sin ah thla cu. Eli nih cun zuri nu na zuhrai kha chia cang law va tlung cang a ti lio ah hin Pathian mi zu siseh mitsur zu seh ka ding lo Bawipa hmai ah ka thinlung ka bungh a ti bak ah hin Pathian rianṭuantu Pathian minung tlangbawi Eli nih cun a van fiang tuk i na thinlung dihlak na bungh hnawhmi Bawipa nih cun na duhnak tlinter ko seh ti Pathian a min thangṭha ko seh. Hannah nih cun thinlung dihlak bung in Bawipa sinah thla a cam. David nih cun thinlung dihlak a thazaang dihlak pek in Pathian a thangṭhat. Saul zong cu a va kal ve i lampi bak in thlarau nih tong i holh cukmak i an lak a vong phak tikah cun ti a holh cukmak lawng si ti lo a tak lawng bak in zan khuadei te a um cu khuaruahhar si. Taklawng timi hi kannih ṭiokap kan khua hrawnghrang Thlantlang peng ramri pawl nih cun taklawng timi hi kan holhnak ah taklawng kan hmang thek lo. Tawlau kan rak ti i tawlau ti hi hika lei nih hin an thei deuh lo. Khua pakhat ah crusade kan tuahnak ah thawngṭha ka chim i thazaang thlung taktak in Nebuchadnezzar siangpahrang cu Bawipa nawl a ngei lo caah Bawipa nih tawlau in a chiah ka ti le an rak thei ti lo. Phungchim ka lim bak ah khan kan nupa pakhat a ra i tuzan i thawngṭha na chimmi tawlau na timi kha zei thil si ti. Oh, tawlau a thei lo hi te ka ti le tawlau na thei lo maw ti le ka thei lo ti le seh hmang mi pei si cu ka ti. Seh hmang tuk ka ti i taklawng ti kha kan nih lei nih tawlau kan ti i kan holh hi ai lo lo. Bungkhua a khua ka chim ko hmanh lai. Crusade kan tuah i nabual pa kan naupa nih a ka zul i zan ah crusade kan tuah i kan lim pumh kan lim bak in kan hong ṭin i dawtkhun pa te inn ah dawtkhun nau ti hi ngakchia deuh te pa te um i tu cu tlangval deng ve cang lai. Pumh kan ṭin hnu ah khin a ek a chuak i leng ah ka chuak lai i ke ke lai a ti ah khan ka nau pa pa hu a ka zulmi cun ka nau zei na ti lai ti le ka dai leng lai ti le ai se ma thluk zan tlai cun ho he dah nan va dai lai i nan va len lai leng hlah ti lai tlai pa hu na ruah ding ah cu hawi he ka va dai lai i ka leng lai ti khan a ruah i ani nih cun maka kha ke ke lai ti kha kan nih ṭio kap nih cun ka dai leng lai ti kha si le a tlaih peng i a donghnak ah cu a ṭap cang. Pa hu zeidah nan tuah ka ti le ka leng lai ti le sa he atu tlai hnu ah khoika dah na len lai ti le ka tlaih a ti. Pahu si lo kan nih Thlantlang peng Ṭiokap nih cun ka dai leng lai ti hi ke ke lai ti pei si cu ti o si maw ti le a thlah makharak um la ning law a ek ai ceh lai. Ka chim duhmi cu kan holh ai dannak te kha. Saul siangpahrang kha zan khuadei te bakha tak lawng in tawlau in a um. Atu chan minung nih cun mu sila hrut cang hi ta. Kan ti hnga nain Bawipa Thiang Thlarau nih cu a duh ning poah kan tuah khawh ko ti hi tuzan ah chim ka duh. Pathian nih Moses sinah Moses minung a leidang a hmurka thluachuah petu le a holhter khotu holh loin a chia khotu hi keimah ka si ti. Ni nai kan pum dihlak sertu Bawipa kan Pathian nih hin a duh ning poah kan tuah khawh ko ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Pathian a min thangṭha ko seh. Saul le a ralkap hna nih Pathian chiti thuhmi David tlaih ding in an kal na tein dawhaw hmunkhat te ah zan khuadei te Bawipa tu an thangṭhat i hmunkhat te ah Pathian sunparnak an pek cu a va sunglawi tuk dah. Bawipa thinlung dihlak in kan thangṭhat i Bawipa thinlung dihlak in kan lawmh ahhin cun aw kan Pathian ai lawm ve i kan ca khuakhangtu hi si ral a kan venpiaktu amah si ral a kan teipiaktu zong hi amah ṭhiamṭhiam si ti hi chim ka duh. David le Samuel nih khan ralvengtu na chia lo an ralvengtu ah Bawipa dawh na chia cu Pathian a min thangṭha ko seh. Cu pa nih cun dawhaw Baibal ka relmi ah ka lut cang lai. Thangṭhat nun kha a mit bak in a hmuh i a pemh i a kut bak in a thongh i Bawipa thangṭhat ruangah Bawipa nih ral a teipiak i Bawipa sunparnak fiang tein a langmi kha a mut bak in a hmuh i a kut bak in a thongh caah dawhaw Salm 103 i maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah ti. Pathian min thangṭha ko seh. Maw Khrihfabu hna ti lo, Laimi hna ti lo, Bawipa thangṭhat tuah u, laam tuah u ti lo cu, amah le mah dawh thangṭhat ai sawm cu. Va sunglawi tuk dah. Kannih cu kan va kalnak tete ah hin hallelujah nan pe lo, amen nan pe lo, nan laam lo tiah heh tiah a caan caan ahcun kan au tawn. Sinain Salm caṭialtu pa thangṭhat nun a pem tuk i thangṭhat nun in a khatmi pa nih hin cun midang kha lam a fial hna lo, an nu zong lam a fial lo i a ralkap zong lam a fial hna lo, amah le mah kha dawh maw ka nunnak Bawipa hi thangṭhat tuah. A nunnak kha dawh thangṭhat ai fial cu ka sining dihlak a min thiang hi thangṭhat tuah u ti cu amah le mah kha thangṭhat a fial, a nunnak a pahnihnak ah a sining vialte. Pathian nih a duh tukmi cu nunnak dihlak, thazaang dihlak, sining dihlak in amah thangṭhat, amah dawt a duh tukmi hi kan Pathian a si. Ka pum chung ummi vialte hna, Bawipa hei thangṭhat tu ti. Hi Baibal caang te hi ka nun a kai taktakmi a si. Midang deuh in chim ahcun ka mit, a mit dawh thangṭhat ai sawm cu a pum chung ummi vialte lakah a sining lakah ai tel vemi mit kha mitcaw tampi an um i khuahmu lo tampi an um lio caan ah na mit fiang tein Bawipa nih an hmuhter ruangin Bawipa thangṭhat ko tiah a mit khi thangṭhat a fial cu. A pahnihnak ah ka hna na chet tampi thawngṭha bia an theih khawh lo lio ah. Hna ṭha tein na theih khawh caah hin ka hna Bawipa thangṭhat kho te. Ka hmur ka lei le ka dang holh kho lomi. Mi tlamtling lomi tampi in um lio ah holh kho tein na um caan Bawipa thangṭhat ko ti le amah a pum chung ka dawh thangṭhat a fial cu Pathian a min thangṭha ko seh. A kut ka kut Bawipa thangṭhat. Nihin ah hin vanchiat ruangah maw tlamtlin lo ruangah kut tlamtling lo an tam ning hi na mit nih tampi a hmuh ko lai. Cu lakah cu tuzan ah hin kut ka tlamtling te na si ruang hin Bawipa thangṭhat ko tiah amah le mah khat aw ai ti cu. Ral hmaika a kal lio ah hin vainam nih hin a kut zong hi va khawn awk asiloah fei zong nih hin a kut hi va khen awk a si nain cu vialte lakin Bawipa nih a ka zaangfah ruangah hin ti cu thlan chungin a ka kham ruangah hin ti cu ral hna hmaika ah hin chiti tu ah ka thu i thazaang thar tu ah ka pe ka ti cu Salm caṭialtu pa hi a khuaruahhar tak si. David nun hi a mak lawlaw hi si ko. A kut hi do Bawipa thangṭhat a fial cu maw ka ke Bawipa hi thangṭhat ko ti. Raltuknak mun ah a ke kha va rawk awk i fei hna zong va khen awk a si nain ke tlamtling tein ral hmaika zong ah ka veng tu ti. Hi a thangṭhat lio zong ah mitthlam a cuang lai dingmi cu Goliath hna kha si lai cu. Goliath mah tluk i a ṭhawngmi pa, a vainam putu pa hmaika ah Pathian nih David teinak a pekmi vialte kha daw a mitthlam an cuang dih lai cu Bawipa thangṭhat pa hin. Saul nih kum riat reng lo a dawi i a ralkap paṭhawng ṭhawng he in Engedi te hna, Zippa te hna he tiah Saul nih a kal hnawh lio ah hin Bawipa nih teinak a pekmi vialte kha David, David mitthlam ah an cuang dih caah hin maw ka nunnak maw ka sining vialte Bawipa thangṭhat ko ti cu ka pum chung ummi vialte ti Mizo Bible nih khin a van fian ngai ka kaw chungah om zongzong te u ka pum chung i ka chungril vialte na Bawipa thangṭhat tu ti cu ah sunglawi tuk dah ni na in aw thinkhen sa in zeizat dak an va um cang Siloah cuap dam loin mizung zeizat dah an um i a kal nih rian a ṭuan ti lomi thongrel cawk lo an um i a pawpi a cancer i a nau in a ṭha lomi a zunzung kho lo ek e kho lomi thongrel cawk lo an um lio ah hin ka pum chung ummi vialte hna Bawipa na dam tein nan chiah caan Bawipa thangṭhat ko u ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Midang kha thangṭhat a fial hna lo. Midang kha hallelujah a fial hna lo. Amah pum chung ka daw Bawipa thangṭhat a fial cu. Pathian a min thangṭha ko seh. A sunglawi kho tuk ah. Tuzan in vun kir ta ka duh. Asiloah cu dam lomi vialte hna zong nih Bawipa thangṭhat ko seh. Ne nan kut ke tlamtling lomi tete hna zong Bawipa thangṭhat ko u. Chunglei i dam lomi tete zawtnak a neimi nan um ko lai. Bawipa thangṭhat ko ti hi tuzan ah chim ka duh. Pathian a ṭhatnak a vel a ngan tukmi hi mu. Hitihin ka ruat tuah. Vawlei cungah hin phone a sertu nih cun phone company um i a rawkmi paoh hi a zei paoh a thlen i a zei paoh a siam khawh dih. Cycle a sertu nih cun cycle workshop um i cuka ahcun an siam khawh dih. A zei paoh an thlen dih dah in an kan siamtu kan Pathian hi vawlei um lo caah hin minung an kan sernak ding workshop hi vawlei ah um ve lo. American te hna i Pathian nih vantawng in a fimter hna nain minung sernak workshop a nei lo. Mit sernak zong a nei lo i hna sernak zong kut sernak zong a nei lo. Zeicahtiah cun kannih cu a kan sertu pa hi vawlei a um vemi si lo. A nungmi kan Pathian a si i cucaah hi vawlei in tlamtling lo tete in um ko hmanh usih vawlei ah cun a kan sertu um lo i vawlei ah cun minung nai a tlamtling lomi tete nai workshop kan nei ve lo. Ramfim deuh tete hna cu nawt thin hna thlen khawh a si nain caan sau a daih hlei lo. Cun tangka tam tuk a dih fawn i a nungmi thin lila va lak a hau. A sihmanhsehlaw caan sau a daih lo. Tuzan ah hin thawngṭha bia nih sawm an duh. A dam lomi tete hna, kal a fakmi hna, nau inn a ṭha lomi hna, pawpi a fakmi hna, thin a fakmi hna nan um maw dam lo vialte? Na dam lo bu tein Bawipa i thangṭhat ve ko ti hi chim ka duh. Vancung kan Pathian hmai ah kan phak tikah cun a kan ser ning te khan daw Bawipa nih a kan ser ṭhan lai cu. Kannih kan workshop cu vancung ah khan si. Kannih a kan sertu Pathian hi cu vancung um i amah sin kan phak te tikah hin daw tlamtling tein kan um te lai cu. Mizo la phuah thiam nih cu piang sual kan um tawh lawng Jerusalem thar ah. Pathian hmai ah cun mi tlamtling lo kan um ti lai lo, kutbul um ti lai lo, kebul um ti lai, a kan sertu Bawipa hmai ah cun amah nih hin tlamtling tein a kan ser ṭhan lai. Pathian a min thangṭha ko seh. Cucaah cu tuzan in Bawipa hi thangṭhat ko hna usih. Kanmah le sining tein Bawipa thangṭhat ko hna usih ti hi tuzan ah hin nan sinah chim ka duh i Salm caṭialtu pa nih hin maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah. Ka sining vialte hna a min thiang hi thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa hi thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a neih kha philh hlah. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuahnak a ka pek. Ka nunnak he thil ṭha na khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Thangṭhat nun a pemh tukmi pa nih hin hi hla te hi a phuahmi a si. Cucaah tu zan ah hin nangmah zong Bawipa he thangṭhat ve law an damtertu, thluachuah an petu, an cawisangtu Bawipa he thangṭhat ve ko ti hi tuzan ah chim ka duh i a donghnak lei deuh te ah tete khan pa in van chim ta ka duh i kannih hi ka pa nih Bawipa rian a ṭuannak ah hin he hmun kip ah ai ṭhial lengmang i kan caw tete hna kan steel va tete hna an thi dih i kan inn hna a ṭhat dih. Cu ahcun kan khua ah khin kan nu he kan i neih ah hin divah caan a si ti lo i cu ahcun mau pherh te kha a cungah kan cih i kan khua hin a holh kho lomi na chet pa am ve mu ca cu pa na cun a cih ve. Cu pa na cu a cih ve i ka hawile pawl nih capo an ti tawnmi cu Bel hin caan pheu inn pahnih um i cucu chankeptu le pakam inn sin ti i ka hawile nih capo an kan seih tawn. Cu pa cu dawh nih hin Bawipa nih a ka cawi san le nungmi Pathian nih hin Hakha hna ka chiah ve le minung hmaika cu lawng si lo. Pathian nih hin Lai miphun umnak tete hna hei kan zuanter hi a sunglawi kho tuk e. Pathian a min thangṭha ko seh. Tuzan ah hin chim ka duh taktak mi cu Lai miphun hna Bawipa nih mah tluk in kan cawisan i kan ruah lo piin ramdang ah ramthumnak vialte hna Bawipa na kan phakter hi na ruat bal maw? Tuzan ah hin ramthumnak an phaktertu Bawipa he sunparnak na pe ve maw, na thangṭhat ve maw? Na thazaang dihlak cun te na thangṭhat ve taktak maw ti hi tuzan ah chim ka duh. Bawipa nih inn ṭha lo ṭha tangah an umter lio ah khin Bawipa nih siangpahrang fale hna rawl an dangh lio ah khin teh Bawipa hi na daw taktak ve maw, Bawipa hi na thangṭhat taktak ve maw ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. David nih cun tu rim a nammi te hawikom zong a nei lo, tu a hawikom si i burbuk tang te tu he i tlengmang mi te a khuami man in David hi a min lawng an thei lai lai hngal theng lai lo. Ramtang lawng a khua sami kha Bawipa nih a cawi ciammam i siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhutter a hin dawh Bawipa he a sunparnak a pek cu, Bawipa he thangṭhatnak a pek cu. Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin ah Lai miphun hna kan umnak hmun ah hin Bawipa sunparnak na pe ve maw? Ram ṭha, ram thumnak i rumnak nai hrawm lio in teh Bawipa sunparnak na pe ve maw ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Cucaah tuzan ah hin Bawipa he kan nunnak dihlak, kan sining dihlak, kan thazaang dihlak in thangṭhat ko hna usih law Bawipa tu hi lawm ko hna usih ti hi nan sin ah chim ka duhmi cu si i Salm 150 ahcun thaw a chuah khomi paoh, thilnung vialte hna a cawl kho i a thaw a chuahmi paohpaoh Bawipa hi thangṭhat ko u. Nihin ah hin Pathian nih an damter i Pathian nih an cawlcanghter i Pathian nih nihin tiang ah hin thluachuah an pekmi ruangah hin Bawipa thangṭhat law Bawipa hi lawm ve ko ti hi nan sinah chim ka duh i Salm 104 relnak 34 ahcun Bawipa nih lawmhnak thluachuah a ka pek zat hin ka thangṭhatnak nih hin Bawipa he lawmhter ve seh ti Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih thluachuah a kan pekmi hi David bantukin rel hna usih law Bawipa tu hi lawmhter ve ko hna usih. Kan ṭhutnak hmun kan cabuai le kan inn lo chung tein Thiang Thlarau sawm ve hna usih law Thiang Thlarau he in karhlang ko hna usih ti hi tuzan ah nan sinah Pathian bia chim ka duhmi si. Thangṭhat nun kan nei i teinak Bawipa nih a kan pek nakhnga a bia a theimi kan dihlak caah a bia kan Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei. Thinhawh zong a phu i nunhawh zong a phu. Ka Bawipa khamnak thawng ṭha hi thangchiat soisel mualpho zong in tuar in a phu ko. Mi pakhat nih thlarau nun a co ahcun. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chimmi kan aupi len nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak an hmu. David nih a tummi ṭingṭang aw te cu ka Bawipa nang nih na hman ruangah sual siangpahrang chung i ummi khuachia cu an chuak. Sual ral a teitu cu kan Pathian a si. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chimmi kan aupi len nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak an hmu. Pentecost ni ah mi thongthum a thlengtu Peter hmang in bia a chimtu Bawi nang nih thluachuah na pek ahcun bia ka khat te nih mipi nun a thlen i miphun a damter. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chimmi kan aupi len nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak kan hmu. Thinghmui pali hmang in rawl a petu Bawi santlai lo na fale nun hmang in Thlarau rawl ṭam le tihalmi rawl kan pe ṭhan law sunparnak cu Bawipa nangmah kan in pe. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chimmi kan aupi len nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak an hmu. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chimmi kan aupi len nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak an hmu. Thlarau Thianghlim na cawlcang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah caan i luatnak an hmu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan tiang i caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa le kan Pathian Jehovah min thangṭhat si ko seh. Online thawngṭha a rak zohtu, thawngṭha hrawmtu Pathian fanu fapa mithiang Khrih ah mithiang simi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. CEF kong tlawmpal te ramchung ramleng ummi nih a thei rih deuh lomi kan um cah tawi fiang nawn tein vun langhter kan duh i CEF cu a tawinak a si i Chin Evangelical Fellowship tinak si. Laiholh in kan leh a si ahcun thawngṭha karhnak i hawikomhnak tinak a si ko i cucaah kum 2004 in Dr. Reverend Rual Uk le hruainak in kum 2004 ah Hakha khualipi ah a dir. Cun Kawlrawn ah Tahan zongah a dir i Hakha hi headquarter a si i Tahan hi sub office a si. Cutin khuadang dang tete ah cutin a um i cutin thawngṭha karhnak i hawikomnak si. Laiholh in kan leh a si ahcun zaanghlei cawi kan ti lai cu. Hi kong hi mi cheukhat nih ziah cucu a hau maw tiah a ti khomi zong an um kho i si. Khrihfabu a um ko bu hi hi vun dirh timi hi Khrihfabu a rawk lai tinak sem Khrihfabu i rian kan ṭuanmi pinlei zaanghlei cawi rianṭuannak si. Cucu ramchung ramleng ummi nih kan theih dingah a ṭha i Bawipa ni thawhṭhan ni pumhnak zongah khan mah te a dang te i pumh khi a si lem lo. Cun zan chiar zong a dang te i pumh zong si lo i cuti te cun thawngṭha karhnak i kan i tinh bikmi si. Aa tinh bikmi cu khamh lomi khamhnak coter. A pahnihnak ah cun khamh ciami, mi phiangthar ciami zumtu nun nih ṭhanchoter cawm ti kha si. Cucu kan i tinhmi a si. Cun kan rianṭuan ning cu khuate lei ah Thantlang peng, Falam peng, Hakha peng, thlanglei Laitlang a hleikhun in Chinmi kan ti deuh lai cu Laiholh a hmangmi pawl sinah siseh, holh dang deuh a hmangmi sin zongah a herhnak zawn ah cun camping le crusade tuah in ke a karmi kan si. A luan ciami kan kekarnak kong ah hin khuatelei ah thawngṭha kan chim i thlakhat voi khat thawngṭha free bakin anmah auhchom siloin kanmah nih kan hei ṭhumh piak hna i singer le speaker hna sawp piak in cutin kanmah te riahcaw i rin in thawngṭha karhnak i bu ram silo i bu kip sin i thawngṭha luhpi nak ding hi kan i tinh bik mi a si. Cun kan ralrin deuhmi cu thawngṭha kan chim tikah bu kong le bu dirh ding hi a um sual lai ti kan phang i cucaah hin zeitik hmanh ah bu dirh hi kan i tim lo. A ruang cu bu a um ciami kha a za ko i a thar te va dirh i cuti in bu hrawh ding lei kha zeitik hmanh ah speaker zong nih siseh CEF zong nih hin ai tinhmi a si lo caah hi bantuk ah ralring te thawngṭha a kalpimi fellowship a si ti hi von langhter kan duh i hi CEF hi pengtlang in a kalmi a si lo i bu zong a si lo i holh zong a si lo i cutiin zumtu mi piangthar thlarau tlau dawtnak ngei i chunglei mei alh a ngeimi vialte i hawikomhnak a si timi kha tawine ten vun langhter kan vun duh ṭhan. Cun chawva source hi kan ngei lo i bawmhnak hi cuti i punghman i ngei kan si lo caah kum khat ah voikhat te hi General Conference zarhkhat chung kan ngei tawn i cu ah aa pummi te Bawipa ni i aa pummi kha anmah le lungtho te zumh biakamnak tuahter a si i cutiin an kamhmi te thong nga thong hra thong sawm nga ting khat ting nga ti bantukin anmah le kamh zat ngamh te kha piangthar nih mi piangthar pawl nih an rak chuahmi an kamhmi te a chuak chomchom mi te kha crusade le camping ca hman a si timi kha kan rianṭuan ning tawi tein von langhter kan duh i source i a lami kan si lo i cutiin one ṭhen zong a lami kan si lo. Zei ruangah tiah cun fellowship a si caah one ṭhen hi kan la lo. A ruang cu zaanghlei cawi si i khati i mi nih a nunnak i a langhmi thlarau tlau zawn ruahnak i a ngeihmi a duhthimnak le amah lungtho te a pekmi kha cucu zumhnak i kan chawnhmi a si timi kha kan theih dingah kan duh i cun hmailei caan ah siseh hi CF rianṭuannak ah tel ka duh tiah a ummi kan um a si ahcun ramchung ramleng innka on a si i contract cu CF pheih ah khan a um ko lai i Tulio cu Facebook hman a si caah khan CEF phei ah khan rak zoh te ulaw contact le kan sining kong tlawmpal te a lang ko lai ti kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cun i ṭhithruainak ding kongah OC mi paruk a um i cuticun cu mi paruk cawlcanghnak le ti i i ṭhithruainak in kalmi kan si. Term kan ngeih caah kum thum voikhat hi i thim kan ngei i cu kum thum oikhat cu OC kha i thim i i thlen lengmang a si ti kha vun langhter ka vun duhmi a si. Tu nan hmai a dirmi hi atu i Lolo se Kawl holh kan hman cun CF i General Secretary a ṭuan cuahmahmi Reverend Biak Lian Sung ka si timi kha vun langhter kan vun duhmi a si. Cucu CF kong tawite i vun langhter kan duhmi a si. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen.